cette ville loin perdue, j'avais passé mon enfance. J'ai voulu revoir le coteau glisser le soir, les gris ombres de silence. Et j'ai retrouvé comme avant, longtemps après, le coteau là, c'est oppressant. Comme au passé, j'ai marché les tempes brûlantes, croyant que pouvait sous mes pas des voix du passé qui nous hantent, et refraient le soin de la glace. Je me suis couchée sous l'arbre, c'était les mêmes odeurs, et j'ai laissé couler mes pleurs. J'ai mis mon dos nu à l'écorce, l'arbre m'a redonné des forces, tout comme le temps de mon enfance. Et longtemps j'ai fermé les yeux, je crois que j'ai crié un peu, je retrouvais mon innocence. Avant que le soir ne se pose, j'ai voulu voir la maison fleurie sous les roses. J'ai voulu voir le jardin aux cris d'enfants, et cette source claire, Jean-Claude et Régine et puis Jean, pour redevenir comme hier. Parfois lourd des songeurs, les dahlias fauves dans l'air, puis tout le tout retrouve. La guerre nous avait jeté là, d'autres furent moins heureux, je crois, autant j'ai de leur enfance. La guerre nous avait jeté là, nous vivions encore la loi, et j'ai passé là, j'y pense. Oh mes printemps, mes soleils, oh mes folles années perdues, oh mes 15 ans, oh mes merveilles, j'ai mal de tout. Oh les noix fraîches de septembre, et l'odeur des murs écrasés. Il ne faut jamais revenir, autant cacher des souvenirs, parvenir de son enfance. Car parmi tous les souvenirs, ceux de l'enfance sont les pires, ceux de l'enfance nous déchirent. Vous ma très chérie, et ma mère, où êtes-vous donc aujourd'hui? Vous dormez au chaud de la terre, et moi je suis venue ici pour y retrouver votre rigueur, vos colères, votre jeunesse. Et je suis seule avec ma détresse. Pourquoi suis-je donc revenue sur le détour de ces rues? Je crois, j'ai peur de croire que c'est pour faire. Pourquoi suis-je venue ici? Mon passé n'est pas suffit. Je ne pourrai jamais. Mon enfant. Souvenir, souvenir. M'asseoir sur un banc, 5 minutes avec toi, et regarder les gens tant qu'il y en a. Te parler du bon temps qui est mort ou qui reviendra, serrant dans ma main tes petits doigts. Donner à bouffer à des pigeons idiots, filer des coups de pied pour de faux. Et entendre ton rire qui est les arts de la nuit, qui sait surtout guérir les blessures. Te raconter un peu comment j'étais minot, bon, fabuleux. Chez le marchand, à 5 minutes, leur mêle un franc, et Mistral gagnant. À marcher sous la pluie, 5 minutes avec toi, et regarder la vie tant qu'il y en a.
et les Mistral gagneront. M'asseoir sur un banc, 5 minutes avec toi, regarder le soleil qui s'en va. Parler du bon temps, quel est il faut, te dire que la puissance est pour nous. Et si moi je suis bas, ce n'est que de tes yeux, car ils ont l'avantage d'être deux. Et entendre ton rire, s'envole si haut, s'envolent les cris des oiseaux. Te raconter enfin qu'il faut aimer la vie, et les miennes aussi. Le temps est assassin et emporte avec lui les rires des enfants. Les Mistral gagnants. Les Mistral gagnants. Heureux qui comme Ulysse a fait un beau voyage, et comme c'est celui-là qui conquit la toison, et puis y retourner plein d'usages et raisons, vivre entre ses parents, le reste de son âge. Quand reverrai-je hélas de mon petit village, fumer la cheminée et en quelle saison? Petit village, mais la cheminée et en quelle saison? Mais quand reverrai-je? Mais quand reverrai-je? Mais quand reverrai-je? On a tous une chanson de Souchon qui nous traîne, un vieux col roulé qui nous gêne, une rentrée, une odeur de trousse, dans nos souvenirs on a tous toutes ces choses qui durent